الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما ورد في حق آدم عليه السلام. Вай дӀадахана хилла долуш долчу дарсехь, хӀинца тахана далош долуш долу масалш дала дале хьалха, Дала пайхамаршна ваджиб дина делла хилла долуш долу сифаташ дийцира вай. Царех вай долийнарг Ӏисмат, пайхамарш Дала къинойх ларбина хилар. Цхьайолу нусуш, цхьадолу аяташ, хьадисаш, захир цунна тӀехула долуш долу маьӀниг хьаьжчи, цара мотт долуьйту пайхамарша, тӀаккха къинош летош хилар. Ӏисмат цаьргахь доцуш санна, Дала уьш лар ца беш санна мотт долуьйтуш, захир долуш долу, тӀехула долуш долчу маьӀно. Тахана вай дуьйцун дерг цу хьокъехь даьхкина хилла долуш долу, тӀаккха нусуш, Адам пайхамар хьокъехь дерг хьахдийр ду вай. نهى الله آدم عليه السلام من الأكل من الشجرة. АллахӀ Дала нахӀи дина Адам пайхамарна диттера стом ма баа аьлла. فوسوس له الشيطان, шайтӀано тӀаккха цунна дага а тийсина вочу ойланца, وأغراه, тӀаккха иштта и цу тӀехь сутара а ваьккхина, Ӏеха а вина, فوقع في المعصية, Ӏасалле чу вуьйжира боху тӀаккха Адам, Ӏалайхиссалам. واعترف بالذنب, шегара даьллачу къинна мукӀарло а дира цо боху. فقال, قالا, Адамас, Хьавас элира: ربنا ظلمنا أنفسنا, тхо кхобуш, тхо кхоьллина, тхо кхиош волуш волу тхан Дела, тхайн догӀмашна зулам ди оха. وإن لم تغفر لنا, ахь тхуна геч ца дахь, وترحمنا, къинхетам ца бахь, لنكونن من الخاسرين, баккъалла декъаза долчарах хир ма ду тхо аьлла. Иза хьаставалар шегара цхьаъ дала а даьлла, ша шен дегӀан зулам дина, ша къа латийна бохучун мукӀарло ма дуй иза. ТӀаккха захаран цуьнга хьаьжчи, къа даьлла, къа даьллачул тӀаьхьа бен Деле геч дар ца доьху, шегара къа даларна мукӀарло деш ду и шиъ. Цаьршинга къа даьлла-кх тӀаккха Адам пайхамар и волушшехь. وسمى الله, АллахӀ Дала, فعل آدم, пайхамар бина хир болуш болчу балхах ала аьлла, معصية, Ӏасалла аьлла. وغواية, къа а ду цо латийнарг аьлла, шен тоьхна долуш долчу дозанал сов аьлла. في قوله تعالى, Делан шен дашехь: وعصى آدم ربه فغوى, Адам Ӏеса хилира шен Далла, шен тоьхна долуш долчу дозанна и тӀех ма велира боху. والجواب, оцу маьӀнина жаваб, жоп хӀун ду? أن الوقوع في الخطأ من آدم عليه السلام لم يكن عن قصد. ГӀалат чу вожар Адам пайхамарера, тӀаккха и вожа а лууш, цо дага а лаьцна, галвала лаьа суна, Делан омранна дуьхьал вала воллу со аьлла. Шена Дала диллина долуш долу омро, لها ما كسبت, оцу дегӀан ша динчун мел а хир бу цунна, وعليها ما اكتسبت, ша латийначу къинан бекхам а хир бу цунна. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا, везан Дела, бехк ма баккхахьа тхоьга, оха дицделла динчунна, أو أخطأنا, я тхо галдевлла, гӀалатдевлла оха динчунах тхоьгара бехк ма баккхахьа. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Тхол хьалхалчарна ахь хало тӀеллире терра тхуна ма йиллахь и хало тӀе. ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, тхан ницкъ ца кхочург тхуна тӀе ма диллахьара ахь. واعف عنا, тӀаккха тхох къинхетам бахьара ахь, геч дахьара ахь, къинтӀера валахьара хьо, وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, тхан Эла хьо ву, гӀо дехьа тхуна керста нахана тӀехь аьлла. Иштта и доӀа ду-кх Дала Къуръан чохь, Суратул Бакъарат чаккхенгахь вайна ма хаьара. وإنما سمي ما فعله آدم معصية. Адам пайхамар динарг Дала оцу вукху атта маӀсият хӀунда аьлла цунах, Ӏасалла хӀунда аьлла? لدرجة آدم, Адам пайхамар дарже хьаьжжина, дарже хьаьжжина. Дарж лакхара ма ду цуьнан, Делан пайхамар ма ву иза. وقربه من ربه, и цуьнца Делаца йолуш йолу юкъаметтиг, иза герга хиларна. Соьгара даьлларг, цуьнгара даьлларг санна ма дац. Со Адам ву, делахь со пайхамар вац. Иза Делан пайхамар ву. Цаьргара долуш долу хӀума вай хӀун аьллера? ТӀаккха: «حسنات الأبرار سيئات المقربين». Оцу некъа тӀехь ду иза. Дикачу наха еш хилла йолуш йолу дика Ӏамал, до Дала шен герга бина хилла болуш болу дика нах буй, церан дарже дуьстичи, церан дарже лахахь болуш болу дикачу наха йина Ӏамал, цара йичи мезам вон Ӏамал лорур яра хьуна иза боху. Шайн дарже хьаьжжина Далла гергахь лакхара Ӏамал ян ма еза цара. ولو كان هذا الأمر مع غيره, и болх Адам воцучуьнца, кхечуьнца хиллехьара, لم تكن فيه مؤاخذة ولا عتاب, бехк баккхар, жоп дехар хир дацара хьуна, боху, Адамегара даьлла а доцуш, кхечуьнгара даьллехьара. Адаме, Ӏалайхиссалам, дарже хьаьжжина, Дала маӀсият ду аьлла-кх иза. ولأهل السنة رد آخر, суннат ахӀлунна кхин цхьа жоп ду Адам динчун, Ӏалайхиссалам: وهو أن هذا الحادث وقع قبل النبوة. Дала цуьнга пайхамаралла доссадалле хьалха хилла хӀума ду иза боху. Цо ялсамани чохь биъна хилла болуш болу стом. وليس مما يشين, и сакхте хӀума ма дац тӀаккха. فلا تجب العصمة منه. ТӀаккха Адам пайхамарера, тӀаккха Ӏисмат и ларвар ваджиб ма ца хуьлу тӀаккха. Значит, маӀсум верг мила ву? Пайхамар ву. Пайхамаралла доссадалле хилла хӀума ду иза боху. ТӀаккха и цхьа а бехке эхь долуш хӀума ца хуьлу тӀаккха. Ца муьлххачу адаме даьлларг санна хуьлу и тӀаккха. وقيل, аьлла хьуна жоп луш Ӏеламнаха цхьаболчара: ما وقع من آدم ليست معصية كالمعاصي. Кхин йолу Ӏасаллаш санна Ӏасалла яц Адамегара яьлларг. لأنه تأول الأمر. Вай лаьина, таъвил дина, болх бина Адамас. لسر بينه وبين سيده. Шений, шен Элош волчу Далла юкъахь йолуш йолу цхьа къайлен дуьхьа, цхьа къайле бахьана долуш. فهو كان منهيا ظاهرا. ТӀехула шен нахӀю дина а волуш, и хӀума ма делахь аьлла. مأمورا باطنا. Къайлаха чухула шега омри дина а волуш, и делахь аьлла. ХӀунда аьлча цхьа Делан кхел, цхьа Делан хьикмат ду, лела дезаш Адама ялсамани чуьра аравала везаш ву, зуррият ду кхолла дезаш. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. في الأرض ма боху Дала, боху. Адам-пайхамар кхолла а кхоллале, Дала малайкашка дина долуш долу къамел ма ду иза. Ша лаьтта тӀехь халифат кхолла воллу аьлла. Мичахь ву? Адам а вац хӀетахь. ХӀетахь дуьйна Дала хууш ма ду, ша и Адам ялсамани чуьра лаьтта охьавоссор волуш вуй. Кхин цхьа жоп ду, хӀокху тӀехь цхьа хьаха до иза, Ӏеламнаха луш. Дала Адам-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, и дитт билгал а дина цунна, цхьа дитт дуй, дитташ юккъехь. ХӀокху дитта тӀера стом ма баа аьлча, цо таъвил а дина, хӀокхунна кӀел да тарлуш ду иза, цо таъвил болуш дерг. ХӀокху дитта тӀера ца биъчхьана, цуьнах болуш болу стом кхечу дитта тӀера баа мегар ду аьлла. Кхечу дитта тӀера шен иджтихӀадаца, тӀаккха кхечу дитта тӀера биънера аьлла, иштта жоп а ду. ما ورد في حق إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим-пайхамаран хьокъехь деанарг хӀун ду? وورد في حق إبراهيم عدة نصوص. Масийтта насс ю Къуръан чохь ИбрахӀим-пайхамаран хьокъехь еана. قال تعالى: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. ИбрахӀим-пайхамара аьлла хан ахь еахь, хӀай сан Эла, гайтахьа шена, елла хӀума ахь денна муха ю, аьлла-кх ИбрахӀим-пайхамара вай Деле. Елла хӀума ахь денна муха ю? قال أولم تؤمن, Дала жоп делла тӀаккха: хьо ца теша, тешна вац хьо, ийман диллина вац хьо? Ша ницкъ кхочуш вуй, елла хилла йолуш йолу хӀума ша денйина кхана къематдийнахь гӀатторг хиларца? قال بلى, ву дера-кх ша-м тешна. ولكن ليطمئن قلبي, делахь шен даган синтеман тӀаккха хеттара-кх ша, дехара-кх ша хьоьга иза аьлла иза. ТӀаккха кхузахь мушахӀадат олу цунах. Делан ницкъ гар макъам йий, цига кхачош лууш хилла иза. Тешар цуьнгахь долуш ду, тӀаккха макъамул мушахӀада. Делан ницкъ шена иштта и Ӏаламат гучудолуш, тӀаккха якъин долуш ма дуй цуьнгахь. Тешар долуш ду цуьнгахь. Делахь мушахӀадат хилла-кх цунна дезаш дерг. Шен дагана кхин синтем, кхин якъинехь кхин сов вала иза. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك. Дала хӀун аьлла цуьнга тӀаккха? Диъ олхазар, диъ хьоза хьа а эций, тӀаккха уьш хьайга хьаба а дайя, ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. ТӀаккха цареха дакъош хӀора лама тӀе цхьацца дилла аьлла. Цо тайп-тайпана корта хӀокхе, важа тӀам эций дехьа, дехьа-сехьа екъна-кх цо и меженаш, яц. ثم ادعهن يأتينك سعيا. ТӀаккха хьакхайкха цаьрга, хьаьвда хьуна тӀейогӀур ю хьуна уьш боху. Яйъина ю цо уьш. ТӀаккха омра де цаьрга, хьакхайкха, уьш хьаьвда хьан тӀейогӀур ю хьуна боху денъелла. واعلم أن الله عزيز حكيم. Хаийла хьуна АллахӀ Дела массо а хӀуманна тӀехь тоьлла волуш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волуш, хьикмате вуй АллахӀ, хаийла хьуна боху. وهذا يدل على الشك وعدم اليقين. ЗахӀиран тӀехула маьӀна хьаьжча ИбрахӀима, тӀаккха вайн деш лаьттачехь цунна ма-дарра нийса маьӀна дира, делахь захӀиран ИбрахӀим цхьа шекон чу веш санна, Дела ницкъ кхочуш вуй те, кхелхина хила долуш долу хӀума юханехьа денда аьлла, цуьнан цхьа шеко кхоллаелча санна, гойту-кх цо боху. والجواب أن إبراهيم عليه السلام عندما قال, ИбрахӀим аьллачу хенахь, жоп муха ду аса балхана? أرني كيف تحيي الموتى, гайтахьа суна, хӀай везан Дела, елла хӀума ахь денна муха йо аьлча, لم يكن شاكا, шекваьлла вацара хьуна ИбрахӀим Делан балхах, Делан ницкъ кхачарах. وإنما كان عنده يقين الخبر وإيمانه. ТӀаккха хабар хӀун ду? Дала боху, ша ницкъ кхочуш ву, елла йолуш йолу хӀума денъе аьлла. И хабар ду цуьнгахь, цуьнах тешна а ву иза. Якъин ду цуьнгахь. فأراد أن ينضم إلى ذلك، إلى هذا اليقين يقين المشاهدة والعيان. Хабар, тешаме хабар ду, оцу балхах тешна а ву иза, Делан ницкъ кхочуш ву аьлла. Цуьнца цхьаьна цунна тӀехӀотталлинарг хӀун дара боху, и гар дарх боху. Шен-шен бӀаьргаша Дала елла хӀума денна муха йо, ган лууш вара-кх иза. И доккха ниӀмат ду, иза лакхара макъам ю иза, оцу макъам чохь нисвелла, оцу Делан балхе хьажа а хьажа, тӀаккха шен даган синтем а хилла цунах. ولذلك قال: ولكن ليطمئن قلبي, цундела цо шен дог паргӀатдале, цунна синтем хилийта. ТӀаккха шолгӀаниг а насс ИбрахӀим хьокъехь еана йолу аят: عندما رأى كوكبا, стигалара седа байча, ИбрахӀим аьлларг ду хьуна. قال: هذا ربي. Седа байчи, ИбрахӀим-пайхамар хӀун деш ву? ТӀаккха АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш нах бу, кхин уьш Деле а бина лаьцна. Шайн куьйга бина а бу цара уьш, идолаш йина. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дела цхьаъ ве бохуш, ша бакъ ве бохуш, кхайкхам беш ву-кх иза, элча ма ву иза. Элчанал ма ду цуьнгахь, рисалат ма ду, сухьуф ИбрахӀим аьлла шега Дала доссийна тептарш ма ду цуьнан, уьш дӀакхайкхош воллуш ву иза. ТӀаккха: فلما رأى كوكبا قال هذا ربي. Седа хьа ма гинне стигалахь. ХӀара ву-кх сан Дела, аьлла-кх цо. فلما قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Буьйса дӀаяьлла, седа серло къайлаяьлла. Чубуш, къайлаболуш болу седа, иза Дела хила йиш яц, аьлла цо. Къайлаболуш берш, гучара болуш берш безаш вац ша, аьлла. وعندما رأى القمر بازغا, бутт нуьре хаза хьакхаьчча шена хьабайча, хӀун аьлла цо? قال هذا ربي. ХӀара бутт, хӀара бу-кх сан Дела, аьлла цо. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. Бутт дӀабаьлла. Чубуьзна, къайлабаьлла бутт. ТӀаккха ИбрахӀима хӀун аьлла? Сан Дала со нис ца вахь, тилла хила болуш болчу нахах хир ву-кх ша, аьлла. Сан Дала со нис ца вахь, хӀинца. Сан Дала со нис ца вахь аьлчи, вайн дагна ма тарло тӀаккха. Нисвелла ца хилла те хӀетахь? ЗахӀиран тӀехула хьаьжча, бутт шен Дела бу боху кхо, седа а шен Дела бу боху кхо, кхо дийца хӀун дуьйцу? Масала. وعندما رأى الشمس بازغة, бутт, малх шена хьакхетта байча, хӀун аьлла цо? هذا ربي هذا أكبر. ХӀара ву сан Дела, хӀара баттал воккха ма ву, аьлла. Малх боккха ма бу хьагуш. فلما أفلت, малх дӀабуьсча, قال يا قوم, хӀай сан нах, хӀай сан къам, элира цо, إني بريء مما تشركون, со цӀена ву шуна аша Делаца накъост веш деш долчу хӀуманах. ТӀаккха فهذه عبادة لغير الله. Малхана, баттана, седана уьш Деле бина, царна Ӏибадат дар, Дела воцчунна Ӏибадат дар ма ду иза. واعتراف بألوهية غيره, АллахӀ воцург кхин хӀума Дела ву аьлла, мукӀарло дар ма ду иза тӀаккха. وهو عين الشرك, и ма ду ширк тӀаккха боху. Вайн ИбрахӀиме доьжнарг и ду техьа тӀаккха? И ю цигахь кхоллуш йолуш шеко. والجواب, оцу шеконна жоп: أن قوله للكوكب والقمر والشمس, ИбрахӀим-пайхамар седане, бетте, малхе цо дина деш долу къамел, хӀара седа сан Дела ву, хӀара сан бутт сан Дела ву, хӀара малх сан Дела ву бохуш цо дина деш долу къамел, тӀаккха مجاراة للخصم في رأيه. Хьан мостагӀа вуй, цуьнан мостагӀий муьлш бу, цуьнан довхой керста нах бу. Церан ойланца царна дӀавахар ду иза боху. Цаьрца дӀавоьдуш ву иза. Цара бохург бакъдеш вац иза. حتى يظن أنه تحول عن دعوته إلى عبادة النجوم والكواكب. Царна мотт а далийтина, шен даӀватах дӀа а вирзина, Деле дерза бохуш долу. Седарчашна, малхан, баттан Ӏибадате кхойкхуш ма ву хӀара аьлла, царна дага а даийтина, царна мотт даллалц и болх бина цо. حتى إذا التفت إلى إبراهيم واستمع إليه, тӀаккха довхо вац. ИбрахӀим-пайхамаре хьа а вирзина, ИбрахӀим-пайхамар ладоьгӀучу хенахь, хӀара бу сан бутт бохуш, хӀа, малх, хӀа, хӀара ву сан Дела, хӀа, седа. Иштта и къамел деш Ӏаш волчу хенахь, тӀаккха أتى إبراهيم على هذا الرأي بالإبطال والتسفيه. ИбрахӀим тӀаккха хӀун до? И ша далийна долуш долу дешнаш дуй? Церан маттаца цара дуьйцуш дерг ма дуй кху хьадалуш дерг? ИбрахӀим жоп ло-кх ша тӀаккха. И харц деш а, иза бакъ ца хилар билгалдеш, и Ӏовдал хӀума хилар билгалдеш. ولذلك قال: فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Буьйса тӀеэначу заман чохь седа хьабайра, седа дӀакъайлабелира, къайлабаьлча къайлаболуш долу хӀума, чубуш долу хӀума, къайлаболуш долу, дӀадоьдуш долу хӀума дезаш вац ша, элира цо. Иштта, тӀаккха, فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Аша ширк деш долчунах цӀена ву ша аьлла-кх цо цаьрга. ثم بين لهم أن المستحق للعبادة هو خالق هذه الأجرام ومصرفها. ТӀаккха царна билгалдина цо, и догӀмаш дуй, предметаш ма ю, иштта предмет ма ю, догӀмаш, малх, бутт, седа. Ӏибадат дан хьакъ берш уьш бац шуна, уьш кхоьллина волуш волу АллахӀ ву шуна шена Ӏибадат дан хьакъ волуш. И малх, бутт, седарчий, уьш хьакхоьтуьйтуш, уьш дӀабузуьйтуш, царна тӀехь урхалла деш, церан дола деш, царна тӀехь алалла деш хила волуш волу АллахӀ ву шуна Ӏибадат дан хьакъ верг аьлла билгалдо цо царна тӀаккха. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا. Баккъалла ша боху тӀаккха кхузахь ИбрахӀим. Ша шен юьхь ма ерзий хьуна, ша тӀе ма вирзий хьуна, стигланаш, латтанаш кхоьллина хила волуш волу, шел хьалха уьш кхолларехь цхьа а масал хилла а доцу, цул хьалха кхоьллина стигала, латта а доцуш, фатара бохуш дерг и ду. Шел хьалха даьлла масал доцуш, масала, маьждиг ду, маьждиг ди кхечо, цунах фатара ца олу, бана олу. ХӀунда аьлча меттехь цхьа бух болуш ма бу. А стигланаш, латтанаш муха кхоьллина? Шех тара дан цхьа а хӀума а доцуш, кхуллушехь Дала дуьххьара дӀакхоьллина ду. Дуьххьара дӀакхоьллина ду, цундела фатара бохуш дерг и ду. Хьанифан, ша Деле вирзи, харц долчу динах дӀавирзина а волуш, бакъ долчу дине тӀевирзина хиллачу хьолехь. وما أنا من المشركين, ша а ма вац шуна ширк дешарех. Мушрикинех вац шуна ша боху. وهذا الأسلوب من أبلغ الأساليب. ХӀара гуттар чӀогӀа красноречивый методех метод ю боху цо. ЧӀогӀа говза йолуш хир болуш болчу некъах некъ бу иза, мостагӀа эшаварехь. لإلزام الخصوم وإفحامهم. МостагӀа кӀелвита, тӀаккха жоьпехь кӀел а витина, бакъо цунна тӀеяккха. Иштта метод ю и боху. ТӀаккха وتلك حجتنا ма боху Дала. ХӀокхахь ца дало. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء. تلك حجتنا, шен хьуджат дара боху. Шен дова дера и боху Дала ша ИбрахӀиман елла. Батте цо дина къамел, малхе цо дина къамел, седе цо дина къамел, уьш кӀелбитта ша цунна делла далил дара-кх и боху Дала. КхоалгӀаниг, عندما خرج قومه في عيدهم. ИбрахӀим-пайхамаран къам шайн цхьа Ӏийданехь араделлачу хенахь, وأراد أن يمتنع عن الخروج. Дерриге къам Ӏийдан арадолчу хенахь, ИбрахӀим-пайхамар юхавалийна-кх, цаьрца ара ца волуш. بحث عن عذر يعتذر به, цхьа бехказло лехира цо, шен цаьрца ара ца вала. فقال إني سقيم, могуш вац ша, элира цо. فتولوا عنه مدبرين, букъ тоьхна дӀабахара уьш тӀаккха, Ӏадда а витина. وعندما كسر الأصنام, жӀарш цо кегйичи, وسأله قومه, цуьнан къомо цуьнга хаттар дича, قالوا, цуьнан къомо элира боху Дала: أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ Хьо вуй хӀара тхан деланаш тӀе хӀара болх бинарг? ХӀай ИбрахӀим! Церан жӀарш церан делий ма хилла. ИбрахӀим хӀун аьлла тӀаккха? قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Дера ваций, ша ма динарг, и церан воккхах волуш волу Дела ву-кх, и цхьаъ витина ма хиллий цо, дика цунна тӀе хьала а воьллина. Воккхах волуш волу Дела ву и динарг аьлла. Цуьнга хаттийша нагахь санна, цаьрга хаттийша боху, шуна хьан дина алий и. Нагахь санна уьш бист хир болуш белахь шу делий. Вахтахь волуш ву уьш, кӀелбуьтуш ву иза. وقد كذب في الموضعين. Кхузахь шина меттехь захиран тӀехула гуш долуш долчу маьӀница ИбрахӀим харцдина хуьлуш ву. Ша цомгуш ву аьлла, цо цомгуш вац шехь. ТӀаккха ша жӀарш кегйина йолуш ши, хӀан-хӀа, до воккхах волчо, бухьа висинчо, цо кегйина жӀарш аьлла цо. والجواب, цуьнан жоп хӀун ду? Эццахь харцдина иза? Хаттар ду. Цуьнан жоп хӀун ду? أنه قال إني سقيم, ша могуш воцуш ву аьлла цо алар хӀун ду? أي حزين القلب على عدم إيمان قومه. Дагана гӀайгӀане ву-кх ша шен къомо ийман ца дилларна. Могуш воцуш бохург ду эццахь дерг. Дог ду-кх шен цомгуш, шух къахеташ, аша ийман ца дуьллуш. إلا أنهم فهموا أنه مريض, царна моьттина иштта дуьненан цамгарца и цомгуш ву. ولا عيب في قوله, цхьа а сакхти хӀума дац цунна ИбрахӀим дашехь. Цо ша могуш воцуш ву алар, хӀунда аьлча цуьнан дог хилла цомгуш, гӀайгӀане, церан дуьхьа сагатдеш, уьш иймане ца богӀуш. ХӀунда لأنه صادق فيه, шен къамелехь бакълуьйш ма ву, гӀайгӀане ма хилла церан хьокъехь. أما قوله, амма бакъду, цуьнан дош, بل فعله كبيرهم, деланашах воккхаволчо кагйина-кх важа жӀарш аьлчи, оцу дашна хьокъехь дерг, فإنما قال ذلك, цо аьлла хьуна иза, بقصد أن يستدرجهم, уьш постепенно, потихоньку бакъонна тӀебегар дуьхьа дац, жим-жим, жим-жим буьгуш. ليعترفوا بضلالهم, шайн тиларна цаьрга мукӀарло дайта. ويقلعوا عنه, и тиларх буха а бовла уьш. И тилар цаьрга Ӏадда а дитий, буха а бовла. ولذلك قال, цундела аьлла ИбрахӀим: قال بل فعله كبيرهم. Церан воккхах волчо дина, ша ца дина шуна иза. فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Оцу деланашка хаттийша тӀаккха. Оцо диний алий. Нагахь санна уьш бист хир болуш белахь. ولما اعترفوا بأنهم لا ينطقون, тӀаккха цара мукӀарло ма диний, шаьш муха хотту цаьрга, уьш къамел деш ма бац, и жӀарш ма ю уьш. Царна гергахь делий балахь уьш къамел деш баций, أعلن الحق الذي ألزمهم به, тӀаккха бакъо гучуяьккхина цо ша царна тӀейожийна йолу. И хӀун ю? قال, ИбрахӀима элира тӀаккха. И бакъо ю ша цо тӀейожош йолу, уьш кӀелбуьтуш йолу цуьнца. أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا. Аша АллахӀ Ӏадвитина, кхечунна Ӏибадат до, шуна цхьанний хӀуманца пайда бан ницкъ кхочуш боцуш йолу, ولا يضركم, шуна зе дан ницкъ кхочуш боцуш йолу. أف لكم ولما تعبدون من دون الله. Шуна аша Ӏибадат деш долчунна аьлла. إنما تعبدون من دون الله, АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш ду шу. أفلا تعقلون, хьекъале ца догӀу шу? Аьлла, шен говзаллица уьш кӀелбитина-кх цо, уьш кӀелбита дина къамел ду цо иза, харцле нийят долуш дийцина цхьа а хӀума а дац цо. والحمد لله رب العالمين.